מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען 12 שורות פון אויבן ביי די צוויי פינטלעך. רבי יהודה אומר טומטום. אין די משנה איז געשטאנען אז רבי יהודה זאגט אונז א טומטום וואס זיינע סימנים זענען צוגעדעקט, דאס הייסט איך האב נישט קיין ספק צו ער איז א זכר צו א נקבה ווייל ער האט צוויי סימנים ווי א אנדרוגינוס. ער האט נאר איין סימן, נאר די פראבלעם איז אז ס'איז צוגעדעקט, און פאר דעם ווייס איך נישט ווער איז ער, איז דאס א זכר צו דאס א נקבה. זאגט מיר רבי יהודה, נאכדעם וואס ס'האט זיך צוריסן, און אויף איינמאל קען איך זען ער איז א זכר, דו זאלסט נישט מיינען דו קענסט אים יעצט גיין נוצן צו גיין מאכן חליצה, און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן מפני שהוא כסריס, היות ער איז א סריס, איז ער נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב אמי זאגט רב אמי, מאי עביד ליה רבי יהודה לטומטום דבירי, רבי יהודה, דו קוקסט אן א יעדע טומטום, ער איז א סריס, ער איז א מענטש וואס קען נישט האבן קיין קינדער, אויף דעם פרעגט ער אים, קוק אהער, ס'איז געווען א טומטום אין די שטאט בירי, וואס ווי איך וועל דיר יעצט דערציילן, דאותביה עבורי כורסא, מ'האט אים ארויפגעלייגט אויפן operating table, דאס הייסט מ'האט אים מסדר געווען דעם פראבלעם וואס ער האט געהאט, ואיקרע מ'האט צעריסן דארטן זיינע סימנים, דאס הייסט די פלאץ וואס איז געווארן צוגעדעקט, ואוליד שבע בנין, און ער האט געהאט זיבן קינדער. און פון דעם לכאורה רבי יהודה וואס דו האסט מיר געזאגט, א טומטום קען נישט האבן קיין קינדער, איך קוק אן ווי א סריס, ער איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, דא זעה איך א מענטש וואס איז געווען א טומטום, און למעשה האט געהאט קינדער, נישט נאר איינס, זיבן קינדער האט ער געהאט, לכאורה ווי קענסטו דאס מסביר זיין רבי יהודה? איז דער רבי יהודה אמר לך, רבי יהודה וועט דיר זאגן, זאלסטו וויסן, חזור על בניו מאין הם, רבי יהודה זאגט ס'נישט דא אזא זאך, א טומטום האט א דין ווי א סריס, ער קען נישט האבן קיין קינדער, אז דו קומסט מיר דא פארציילן אז איינער געהאט זיבן קינדער, זאלסטו וויסן עפעס איז דא פאלש, זיי בודק מיט זיין ווייב, גיי נאך די מעשה, עס איז זעהן זי האט מזנה געווען, און היות זי האט מזנה געווען פארשטייט זיך האבן זיי געהאט קינדער צוזאמען, עס קען זיין ער האט זיך איינגערעדט ס'איז זיינע קינדער, זאלסטו אבער וויסן זאגט רבי יהודה, דאס איז נישט זיינע קינדער, א טומטום, ער קען נישט האבן קיין קינדער. זאגט די גמרא יעצט אז תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז רבי יוסי בר יהודה אומר, ביז יעצט האבן מיר געהאט שיטת רבי יהודה וואס ער קומט מיט א זיכערקייט, א טומטום איז א מענטש וואס קען נישט האבן קיין קינדער. יעצט ברענגט די גמרא די זון פון רבי יהודה, ער האט געהייסן רבי יוסי בר יהודה, און ער זאגט זאלסטו וויסן, טומטום לא יחלוץ שמא יקרע ונמצא סריס חמה. א טומטום זאל נישט גיין מאכן קיין חליצה, ווייל קען זיין עס וועט זיך צורייסן זיין פלאץ דארטן, ונמצא סריס חמה, און אויף איינמאל זעה איך עס א סריס חמה, און דאס וועט מבאר זיין איין מינוט ער איז נישט געווען קיין גוטער קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה. איז פאר מיר קלאר פארשטיין וואס זיין שיטה איז געווען, קלערט די גמרא איין מינוט. אטו כל דמיקרע זכר הוי. פשט דא לכאורה, ווי דער ווי ער זאגט מיט זיין מימרא, sounds אזוי. ס'וועט זיך צורייסן, ס'וועט זיך אויסשטעלן אז א זכר, נאר כ'האב גראדע א פראבלעם אז ס'קען זיין ער וועט זיין א סריס חמה, און פאר דעם איז ער נישט קיין גוטע קאנדידאט. אין אנדערע ווערטער, ווייל די מינוט וואס ס'צורייסט זיך ווייס איך אז ער איז א זכר. און אויף דעם פרעגט די גמרא, דאס איז אמת טאקע? וואס, יעדע טומטום האט עפעס א דין ווי א זכר? ס'איז גאראנטירט אז דאס איז א זכר? וואס איז בכלל דא די לשון געווען? וואס מיינט ער דא בכלל צו זאגן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הכי קאמר, לאמיר דיר מסביר זיין, דאס האט ער געמיינט צו זאגן, שמא יקרע, ס'קען זיין ס'האט זיך צערייסן ונמצא נקבה, פארשטייט זיך כ'האב דא א fifty fifty percent chance, ס'קען זיין ס'איז א זכר, ס'קען זיין ס'איז א נקבה, פארשטייט זיך, דאס איז אפגערעדט דאס איז פשוט. אפילו נמצא זכר, און אפילו זאלסטו וויסן, ס'האט זיך אויסגעשטעלט ער איז א זכר, זאגסטו אה, מורא'דיג, ער איז דאך א מורא'דיגער קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, אלעס פיין און וואויל ווייל קוק ער איז דאך א זכר. און אויף דעם זאגט רבי יוסי ניין זאלסטו וויסן שמא ימצא סריס חמה, ס'קען אבער דאך זיין א פראבלעם אז ס'קען זיין אז דאס איז א סריס חמה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן אז סריס חמה איז דאך נישט קיין גוטע קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, און פאר דעם זאגט מיר רבי יוסי בר יהודה נוץ נישט א טומטום ווייל ס'קען זיך אויסשטעלן אז ער איז א סריס חמה. אין אנדערע ווערטער, האב איך דא א מחלוקת צווישן א טאטע מיט א זון. רבי יהודה קוקט אים אן, זאלסטו וויסן, דער מענטש איז א סריס, הונדערט פראצענט גאראנטירט. און אפילו דו ברענגסט מיר עפעס א מעשה פון איינער, ניין ניין ניין, זיין ווייב האט מזנה געווען. הונדערט פראצענט א יעדער טומטום האט א דין ווי א סריס. רבי יוסי בר יהודה זאגט נישט ניין, איך קען עס נישט גאראנטירן אויף הונדערט פראצענט. ער זאגט נאר שמא, ס'קען זיין, און פאר דעם האסטו א פראבלעם. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי בינייהו? אז דער טאטע זאגט מיר אז אוודאי סריס, דער זון רבי יוסי בר יהודה זאגט מיר ניין, ס'איז אפשר ספק סריס, אויב אזוי לכאורה מאי בינייהו ווי כאפט זיך דאס א חילוק לגבי הלכה? און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבא זאגט רבא, לפסול במקום אחין. וואס איז ווען דאס ווען דער טומטום ער איז געגאנגען און ער האט געמאכט יעצט חליצה, מארגן וויל קומען א צווייטער ברודער און זאגט פאר דעם טומטום, דו ביסט דאך א טומטום, ווער ביסטו בכלל דא צו גיין מאכן חליצה, לאז מיך גיין יעצט מאכן יבום. איז דארף איך פארשטיין, דער צווייטער ברודער וויל יעצט גיין מאכן יבום, מעג ער דאס טון צו מעג ער דאס נישט טון? לפי רבי יהודה, אז איך ווייס דער טומטום איז אוודאי סריס, איז די חליצה וואס ער האט געמאכט איז גארנישט ווערד, איז כאילו האט ער געוואוסט, גענומען א שיך, געשפיגן, געטון, געמאכט, דאס איז גארנישט. און היות די גאנצע חליצה וואס דו האסט געמאכט די טומטום איז גארנישט, קען יעצט מארגן קומען די צווייטע ברודער, א געזונטע ברודער, און מאכן מיט זי יבום, אלעס פיין און וואויל, קען זי אפילו נעמען אלס ווייב. אויב גיי איך אבער לפי שיטת רבי יוסי בר יהודה, וואס איך קען נישט גאראנטירן אז דאס ביסט א סריס, ס'קען דאך זיין ער איז א געזונטע זכר, אויב אזוי דארף איך חושד זיין אז זיין חליצה האט עפעס יא אויפגעטון, אז זיין חליצה האט אפשר עפעס אויפגעטון, קען נישט קומען יעצט די צווייטע ברודער גיין מאכן יבום, וואס דיין ברודער האט שוין מסדר געווען דעם גאנצן נושא, און פון דעם קומט אויס א מורא'דיגע חילוק להלכה. אזוי אויך, ולחלוץ שלא במקום אחין. וואס איז ווען נאר דער טומטום, נאר ער איז דא, נאר ער איז די איינציגסטער ברודער, ס'איז נישט דא נאך איינער וואס וואלט קענען מאכן יבום צו חליצה. די שאלה איז גיי איך יעצט נוצן דעם מענטש צו נישט? און אויף דעם איז די גמרא מסביר, לפי רבי יהודה, ווען איך קוק אים אן ווי א וודאי סריס, אין אנדערע ווערטער דו ביסט זיכער נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, איז די יבמה, היות ס'איז נאר דא דער סריס, נאר ער איז אן option צו עפעס טון, אבער ער איז דאך א סריס אויב אזוי זאג איך איין מינוט, דא איז נישטא קיין מצוה פון חליצה, ס'איז גארנישט דא, קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט, מ'דארף גארנישט טון. איי די מאן איז געשטארבן, איי מ'האט נישט געהאט קיין קינדער, מ'וואלט דאך געדארפט מאכן יבום צו חליצה. יא, מיט וועם וועסטו עס מאכן? מיט דעם טומטום? ער איז אוודאי סריס. און אויב אזוי נישטא וואס צו מאכן, קענסטו חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. לפי רבי יוסי בר יהודה, וואס ניין, כ'קען נישט גאראנטירן דאס איז א טומטום, דאס הייסט כ'קען נישט גאראנטירן אז דאס איז א סריס חמור, קען דאך אפשר זיין אז א געזונטע זכר, אויב אזוי דארף איך יעצט חושד זיין, אפשר איז ער א געזונטע זכר, מוז ער יעצט גיין מאכן חליצה פאר ער קען חתונה האבן לשוק. און אויב אזוי קומט זיך אויס נאכאמאל א חילוק להלכה, מוז מען דא גיין עפעס מאכן מוז מען נישט, און פאר דעם זאגט די גמרא, אמר רבא לפסול במקום אחין, סיי די נעקסטע ברודער וויל יעצט גיין מאכן יבום, האט מען דא א מחלוקת צווישן טאטן מיטן זון צו קען ער דאס טון, אזוי אויך ולחלוץ שלא במקום אחין איכא בינייהו, אין די ביידע פעלער מאכט זיך א חילוק להלכה צווישן טאטן און זון. אמר רב שמואל בר יהודה, אמר רב אבא, אחיה דרבי יהודה בר זבדא, אמר רב יהודה אמר רב. לאמיר דא ברענגען א נושא בשם רב, באמת א נושא וואס מ'האט שוין אביסל אנגערירט, און לאמיר עס אביסל זיך מער אריינלייגן אין דעם, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. און ער זאגט אזוי, מיר ווייסן ס'איז דא א איסור מדאורייתא אויף משכב זכר. אויב ס'איז געווען דא עדים מיט התראה, איז דא אפילו סקילה אויף דעם. און די שאלה איז יעצט, ווען א זכר זאל גיין וואוינען דא מיט א אנדרוגינוס, די אנדרוגינוס האט צוויי סימנים, האט סימנים פון א זכר, האט סימנים פון א נקבה. די שאלה איז יעצט, אויף יעדע סארט ביאה, דאס ווערט גע'אסר'ט אין די תורה, אדער ניין, ס'איז נאר ווען די זכר איז צוזאמען מיט'ן זכר חלק, ווען דער זכר זאל זיין צוזאמען מיט די נקבה'ס חלק פון דעם מענטש, אפשר אויף דעם איז נישטא קיין סקילה. און דאס לאמיר אנקוקן א דין וואס רב האט אונז געזאגט, און לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין. און אויף דעם זאגט ער אזוי, אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה משתי מקומות, רב האט געהאלטן, די אנדרוגינוס וואס איז צוויי סימנים, א זכר האט געוואוינט מיט אים, זאלסטו וויסן ס'גייט מיר נישט אן אויף וועלכע סארט ביאה דו האסט געמאכט מיט אים, צו ס'איז געווען במקום זכרות, במקום נקבות, זאלסטו וויסן, ס'דא א סקילה אויף דעם. און אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, רב דו ביסט דאך אן אמורא, אז דו זאגסט מיר משתי מקומות קען איך דיר געבן סקילה, לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אדער בעסער געזאגט פון א משנה, מיתיבי לאמיר דיר ברענגען א משנה. די משנה ברענגט אונז די תנא רבי אליעזר, אז רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז, אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה כזכר. די איינציגסטע פאל, די איינציגסטע וועג ווי איך קען דיך געבן סקילה אויף דעם וואס דו האסט געמאכט משכב זכר, דאס איז נאר אויב דו האסט געמאכט אזא ביאה במקום זכר. און לכאורה, לפי רבי אליעזר איז דאס זייער קלאר אז ס'נישט דא משתי מקומות, ווי די גמרא איז מסביר במה דברים אמורים, ווען קען איך דיר זאגן לפי רבי אליעזר אז דו באקומסט אויף דעם סקילה, דאס איז דווקא בזכר שלו, אבל בנקבה שלו פטור, אבער אין א פאל וואס דו האסט געמאכט א ביאה בנקבה שלו, ביסטו פטור, נישט דא קיין סקילה, נישט צו זאגן אז ס'איז מותר, אבער קיין סקילה קען איך דיר נישט געבן אויף דעם. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, דו רב זאגסט מיר זייער קלאר, סקילה? יא אויף ביידע סארטן, צוויי וועגן איז דא א וועג וואס דו קענסט באקומען סקילה. לכאורה לפי רבי אליעזר זעה איך ס'נאר דא איין וועג. און לכאורה, רב דו ביסט אן אמורא, רבי אליעזר איז א תנא, ווי קענסטו דאס גיין פארענטפערן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הוא דאמר כי האי תנא. אה רב, אין הכי נמי דאס קלאפט נישט צוזאם מיט רבי אליעזר, ער האט געהאט א צווייטן תנא. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי סימאי אומר רבי סימאי זאגט אונז, אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה משתי מקומות. רבי סימאי האט קלאר געזאגט זאלסטו וויסן, די אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה משתי מקומות, ממש די זעלבע פסק ווי רב האט אונז געגעבן. און וואו פרעגט ער עס מאי טעמא דרבי סימאי? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז די מקור פון רבי סימאי, פארוואס טאקע האלטסטו אזוי? אמר רבא זאגט אונז רבא בר המדירא אסברה לי, אז די בר המדירא האט מיר מסביר געווען, ס'שטייט אין פסוק, ווייל מען קוקט אן די פסוק שטייט אין פסוק ואת זכר לא תשכב משכבי אשה, פון דעם וואס די תורה זאגט מיר משכבי אשה, בלשון רבים, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, דו גייסט דא מאכן משכב זכר, ס'איז דא משכבי, ס'איז דא צוויי סארטן, ווער איז דאס? וועלכע וועלכע מענטש האט צוויי סארטן? אוודאי די אנדרוגינוס. דאס הייסט נישט צו זאגן אז דער פסוק רעדט נאר פון אנדרוגינוס. דער פסוק רעדט אז א מענטש, א זכר גייט וואוינען מיט א צווייטע זכר. אבער די תורה ווארנט דיר אן זאלסטו וויסן, ס'איז דא אמאל א מענטש וואס ער האט משכבי, און אויף דעם זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, תועבה היא. און פון דעם זעה איך זייער קלאר זאגט רבי סימאי, די תורה אליינס האט מיר שוין מרמז געווען, די תורה האט מיר שוין קלאר געשריבן באמת, דורך דעם וואס איך שרייב די משכבי, אז ביידע פלעצער, בשתי מקומות איז דא סקילה. און אויף דעם זאגט ער איזהו זכר שיש בו שני משכבות, וועלכע איז דאס וואס האט שני משכבות, אבער די הוה אומר זה אנדרוגינוס, ליגט עס שוין דא אינעם פסוק, און פון דעם זאלסטו וויסן, זאגט רבי סימאי, א יעדער איינער וואס גייט בועל זיין אזא סארט מענטש, זאלסטו וויסן, צוויי אופנים איז דא וואס דו קענסט באקומען אויף דעם סקילה. יעצט למעשה ורבנן, דאס הייסט רבי אליעזר וואס קריגט זיך מיט אים, און רבי אליעזר געהאלטן ניין, זאלסטו וויסן נאר אויף א אופן פון א ביאת כזכר, נאר דעמאלס איז דא סקילה. ווען איך גיי מאכן מיט אים א משכב אשה כאילו, איך גיי וואוינען מיט אים אויפן אנדערן אופן, זאלסטו וויסן אויף דעם איז נישט דא קיין סקילה. נו לכאו' דא אינעם פסוק שטייט אנדערשט. און אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, אף על גב דאית ביה שני משכבות, את זכר כתיב. און ער זאגט אזוי, דו דארפסט פארשטיין ווען די תורה רעדט דא ואת זכר לא תשכב משכבי אשה, די תורה רעדט דא specific פון אזא סארט מענטש וואס האט צוויי סימנים, מען רעדט דא פון אנדרוגינוס, ווי רש"י צייכנט צו, ווען די תורה זאגט אונז את זכר, מיינט מען נישט דעם מאן, נאר מען מיינט, ווי רש"י זאגט אונז, את זכרותו, די חלק זכרותו פון אים, זאלסטו וויסן אויף אזא סארט פלאץ לא תשכב, זאלסט נישט גיין וואוינען מיט אזא סארט, ווער דאס, של מי שיש בו שני משכבות לא תשכב. אין אנדערע ווערטער, די תורה רעדט דא קלאר פון אזא סארט מענטש וואס איז אנדרוגינוס, ער האט צוויי סימנים, און אויף דעם טייטשט עס רבי אליעזר זאלסטו וויסן את זכר, די חלק זכר פון אים, לא תשכב משכבי אשה, זאלסט נישט גיין וואוינען מיט אזא סארט חלק, דאס הייסט, ער האט טאקע צוויי סימנים, אבער וועלכע אסר איך דיך, דאס איז נאר אויפן חלק פון את זכר חלק און נישט אויפן אנדערן חלק, אויפן צווייטן חלק, דארט איז נישט דא קיין סקילה. נאר פרעגט די גמרא יעצט, ורבנן, דאס הייסט דו רב לעזער, וואס דו לכאורה טייטשט אויס דעם גאנצן פסוק, מען רעדט דא פון אזא סארט מענטש וואס באמת האט ער צוויי סימנים, און די תורה אסר'ט מיט דעם זכר חלק דערפון, פרעג איך דיר זכר גרידא מנא להו, ווי העסטו יעצט וויסן אז מען רעדט סתם א נארמאלער געזונטער מאן, צוויי מענער וואוינען צוזאמען, אויף אזא סארט אופן, ווי ווייסטו אז ס'איז אסור? בשלמא לפי רב סימאי, ער נעמט נישט די גאנצע ווארט ואת זכר צו באשרייבן וועלכע part מ'רעדט דא, ער רעדט דא פון מענליכע, פון זכרים, מענער, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן לא תשכב משכבי, ס'איז דא צוויי און אויף ביידע ביסטו טאקע אסור. נאר לפי רב לעזער וואס עס טייטש את זכר אויפן חלק פונעם body, אויב אזוי קומט דאך אויס די גאנצע פסוק רעדט דא פון אנדרוגינוס. אה, אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין, א נארמאלע זכר, א געזונטע וואוינען צוזאמען, ווי דארט אין די איסור געזאגט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, ואת. לאמיר דיר גיין מיט די מהלך פון הגהות הב"ח, וויבאלד די תורה זאגט אונז ואת, און באמת דאס איז א מיותר'דיגע ווארט, און פון דעם קען איך זאגן די תורה וויל דיר מרבה זיין זאלסטו וויסן, נישט נאר דא ביי די אנדרוגינוס איז די איסור אין משכב זכר, נאר אפילו סתם ביי א געזונטע מאן אויכעט זאלסטו וויסן איז דא א איסור פון משכב זכר. נאכדעם וואס מען האט יעצט מסדר געווען ביידע שיטות, רב סימאי און סאמע רב לעזער, פרעגט די גמרא okay, דאס איז אלעס יעצט ביי מאן, פארשטיי איך פונקטליך יעדעם זיין שיטה, ווען בין איך יא עובר ווען בין איך נישט עובר. נאר איך וויל פארשטיין לכולי עלמא, סיי לפי רב סימאי סיי לפי רב לעזער, באשה שלא כדרכה מנא להו. ווי ווייס איך ווען א מענטש זאל מאכן א ביאה שלא כדרכה מיט א ערווה? ביי א פרוי, ווי ווייס איך צו דאס הייסט טאקע א ביאה? הייסט טאקע איך האב עובר געווען אויף עריות? הייסט עס איך באקום כרת? הייסט איך האב דא טאקע מזנה געווען? קען זיין דאס איז נאר ווען איך מאך א נארמאלע ביאה. ווען איך מאך א ביאה שלא כדרכה ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וויבאלד דער פסוק זאגט אונז משכבי אבער די תורה לייגט מיר צו א עקסטערע ווארט אשה, טייטש איך כאילו עס גייט צוזאמען, משכבי אשה, כאילו די פרוי זי האט אויך צוויי משכבים, און פון דעם זאלסטו וויסן, וואלט מען דא נאר גערעדט פון א מאן מיט א מאן, וואלט קען שטיין אין פסוק ואת זכר לא תשכב משכבי. וואו שטייט עס די עקסטערע ווארט אשה? וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן דרש'ן אויך די משכבי אשה. א פרוי קען אויך האבן צוויי אופנים, און פון דעם זאלסטו וויסן, סיי עס איז כדרכה, סיי עס איז שלא כדרכה זאלסטו וויסן, האסט געמאכט א ביאה דאס הייסט א ביאה, און פון דעם זאלסטו וויסן ווען מ'רעדט דא פון עריות, אוודאי האסטו עובר געווען אויפן איסור פון עריות. אמר רב שיזבי אמר רב חסדא, זאגט רב שיזבי בשם רב חסדא, לא לכל אמר רבי אליעזר אנדרוגינוס זכר מעליא הוא. הגם באמת אז דו וואלסט יעצט פארמאכט די גמרא, און איינער זאל דיך פרעגן, וואס האלט רבי אליעזר לגבי אנדרוגינוס, איז דאס א זכר צו נישט? וועסטו זאגן יא אוודאי, האט איך יעצט קלאר געלערנט, אוודאי ס'איז א זכר. און אויף דעם זאגט רב שיזבי בשם רב חסדא זאלסטו וויסן, נישט אזוי שנעל. נישט כלפי יעדע זאך קען איך זאגן א אנדרוגינוס גלייך equals זכר. און ער זאגט אזוי, שאם אתה אומר כן, ווייל אויב וואלסטו מיר יעצט געזאגט אז יעדעס מאל ווען איך האב דא אנדרוגינוס פאר מיך, מיינט עס גלייך אז דאס איז א זכר, אויב אזוי במוקדשין יקדש. ווען איך זאל האבן א בהמה וואס די בהמה איז אנדרוגינוס, אויב זאגסטו מיר אנדרוגינוס equals זכר, וואלט איך געדארפט קענען נעמען די בהמה עס גיין מקריב זיין אלץ קרבן. די פאקט וואס איך ווייס ניין איך קען עס נישט מקריב זיין אלץ קרבן, איז פשט איז לגבי קרבנות האט מען פארשטאנען, דאס איז עפעס א אנדערע סארט אפשר, איך קען עס נישט גיין מקריב זיין אלץ קרבן, קיין הונדערט פראצענטיגע זכר איז דאס נישט. אויף דעם שטעלט זיך די גמרא גלייך און די גמרא פרעגט וואס דו מאכסט דא א הנחה אז איך קען נישט גיין מקריב זיין אנדרוגינוס אלץ קרבן? אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן דלא קידש ווי ווייסטו טאקע אזא סארט זאך? און אויף דעם זאגט די גמרא דתנו רבנן לאמיר דיר גיין ברענגען א ברייתא און פון די ברייתא וועסטו קלאר זען אז א בהמה וואס איז אנדרוגינוס קען איך נישט גיין מקריב זיין אלץ קרבן. און כדי דאס אביסל בעסער צו פארשטיין לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן א יעדע בהמה, איך וויל עס גיין עסן, דארף איך עס גיין שעכטן. די זעלבע זאך עופות, איך וויל עס גיין עסן, דארף איך עס גיין שעכטן. עופות אין בית המקדש האט מען נישט געשאכטן, מען האט געמאכט מיט דעם מליקה. דורך דעם וואס די כהן האט געמאכט מליקה, און מען רעדט דא פון קדשים, איז דאס געווען די פארם פון שחיטה, און מיט דעם איז יעצט געווארן די עוף איז געווען א כשר'ע עוף, איז געווארן א כשר'ע עוף. די שאלה איז יעצט, ווען איך האב דא אזא סארט עוף וואס איך וויל דא גיין מקריב זיין אלס קרבן, איך גיי דא מאכן מליקה, און איך מאך מיין חשבון, okay, נאכדעם וואס איך האב געמאכט מליקה, נאכדעם וואס איך האב עס מקריב געווען, די רעשט קען איך גיין עסן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען איך רעד דא פון אזא סארט עוף וואס איז הנרבע, א מענטש האט געוואוינט מיט דעם עוף, אדער והמוקצה, איינער האט עס designated, די עוף דאס איז פאר עבודה זרה, אדער והנאבד, ער האט זיך actually געבוקט צו דעם, האט דאס געמאכט פאר עבודה זרה, אדער והאתנן, אדער האט ער עס געמאכט אלס payment פאר א זונה, ומחיר, האט עס געמאכט פאר exchange פאר א כלב, פאר א הונט, וטומטום ואנדרוגינוס, זאלסטו וויסן די אלע סארטן פייגלעך, און די אלע סארטן מצבים, דאס קען איך נישט נוצן פאר א קרבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מטמאין בגדים עד בית הבליעה. מיר ווייסן א נארמאלע ביי בהמות, ווען א בהמה שטארבט, ס'איז געשטארבן, ס'איז א נבילה, ס'איז יעצט מטמא במגע במשא, כ'ריר עס אן, כ'שלעפ עס ארום, איך גיי ווערן טמא דערפון. ביי עוף טהור איז נישט אזוי. ביי עוף טהור ווער איך ערשט טמא ווען איך גיי עס עסן. איז ער מיינט דא אז איך גיי דא עסן א זאך וואס איז א קרבן. זאג איך דיר רבי איד איך האב נייעס פאר דיך, דאס איז נישט קיין קרבן. זאלסטו וויסן מ'האט דא נאר געמאכט מליקה. די זענען פייגעלעך וואס מען קען זיי נישט נוצן אלס קרבן, so די מליקה הייסט נישט קיין שחיטה, האסטו דא א געהעריגע נבילה, ווען דו זאלסט עס אריינלייגן אין מויל, ס'קומט אן צו די בית הבליעה, גייסטו ווערן טמא, דיינע קליידער ווערן טמא ווייל דו האסט דא צוטון מיט א געהעריגע נבילה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, זאגט מיר תנא קמא, די אלע סארטן פייגעלעך וואס איך האב דיר דא געברענגט, די אלע סארטן פעלער, זאלסטו וויסן דאס איז נישט ראוי צו זיין א קרבן. קומט אבער רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, איך בין מסכים צו כמעט די גאנצע ליסט, נאר טומטום ואנדרוגינוס, אינן מטמאין בגדים עד בית הבליעה. טומטום מיט אנדרוגינוס, זאגט מיר רבי אליעזר, אה, דאס איז נישט קיין פראבלעם, דא האסטו געהאט א כשר עוף, האסט עס געמאכט אלס קרבן, קענסט עס עסן, דו גייסט נישט ווערן טמא, אלעס איז פיין און וואויל. דאס הייסט צו זאגן אזוי, תנא קמא זאגט אויף אין אזא סארט מצב, אין א מצב פון טומטום ואנדרוגינוס, נא, מען קען עס נישט נוצן פאר קרבן, פאר דעם גייסטו יעצט ווערן טמא, רבי אליעזר זאגט ניין, טומטום ואנדרוגינוס ביי פייגעלעך, יא געזונטהייט מען קען עס נוצן. און אויף דעם פירט יעצט אויס, אונז וויל מען דאך נישט רעדן פון פייגעלעך, אונז זוכן מיר דאך אבער א בהמה וואס איז א טומטום, אדער די בעסער געזאגט די בהמה וואס איז אנדרוגינוס, דאס זוכן מיר יעצט, וואס וועט ער דא האלטן רבי אליעזר? האלט ער טאקע דאס נישט קיין געהעריגע זכר? און אויף דעם וועל איך דיר יעצט צוקומען צו די ראיה. ווייל רבי אליעזר איז מסביר, און ער זאגט אזוי, שהיה רבי אליעזר אומר, כל מקום שנאמר זכר ונקבה, אתה מוצא טומטום ואנדרוגינוס מביניהם. ווען די תורה זאגט מיר קלאר, גיי זיי מקריב א בהמה וואס איז אדער א זכר, וואס איז אדער א נקבה, וואס דאס שטייט דאך עטליכע מאל ביי אלע קרבנות, די תורה זאגט מיר זייער קלאר, א זכר אדער נקבה. וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, דווקא א זכר, דווקא א נקבה, ברענג מיר נישט קיין טומטום, ברענג מיר נישט קיין אנדרוגינוס. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען עס קומט צו בהמות און דו האסט א אנדרוגינוס בהמה, קענסטו דאס נישט גיין מקריב זיין אלס קרבן, עס קען בכלל נישט אנכאפן קיין קדושת הגוף, דאס קען נישט ווערן קודש. איז גלייך האבן מיר יעצט געזען די ראיה וואס אונז זוכן מיר, רבי אליעזר האלט זאלסטו וויסן, ניין, דאס קען נישט ווערן קודש, ס'איז אנדרוגינוס, אנדרוגינוס קען נישט ווערן ווייל די תורה זאגט מיר קלאר זכר אדער נקבה, דאס איז נישט קיין זכר, ס'איז נישט קיין נקבה, לאז אפ, פון דעם קענסטו נישט רעדן. so דאס איז גלייך אמאל די ראיה וואס אונז האבן דא געדארפט האבן. נאר די ברייתא ענדיגט צו און ער איז מסביר פארוואס אבער אויף האלט ר' אליעזר אז ס'איז פיין, מ'קען עס יא גיין עסן, דו גייסט נישט ווערן טמא. תירוץ איז, ווייל הואיל ולא נאמר בו זכר ונקבה, וויבאלד די תורה זאגט מיר נישט ביי די עופות, זיי מקריב א זכר, זיי מקריב א נקבה, אויב אזוי אתה מוציא טומטום ואנדרוגינוס מביניהם, אויב אזוי זאלסטו וויסן קען איך נישט גיין אויסשפארן טומטום מיט אנדרוגינוס, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביי אנדרוגינוס טויגט עס יא, אבער ביי בהמות ניין טויגט עס נישט. און אויב אזוי לכאו' קאנפירמט עס טאקע וואס רב שיזבי האט דא געזאגט בשם רב חסדא. איך ווייס טאקע רבי אליעזר האלט נארמאל אז אנדרוגינוס האט א דין ווי א זכר, אבער נישט אין יעדן פאל, נישט לגבי יעדע זאך. לגבי בהמות זעסטו דא זייער קלאר אז ער האט געהאלטן אנדרוגינוס, א בהמה, ניין דאס קען איך נישט מקריב זיין אלס קרבן. אויב אזוי לכאו' איז דאס א קלארע ראיה צו רב שיזבי מיט רב חסדא, און ס'שטימט טאקע וואס ער האט דא געזאגט. אמר רב נחמן בר יצחק, לייגט ער צו און ער זאגט, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך געלערנט די זעלבע זאך אין א משנה, דו האסט געברענגט א ברייתא, איך וועל דיר ברענגען א משנה די זעלבע זאך. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אונז, הכלאים, ווען איך זאל דא האבן א בהמה וואס איז געמאכט געווארן פון כלאים, ווי למשל א כבש מיט א עז צוזאמגעלייגט, אדער וטריפה, א בהמה וואס ווייזט סימני טריפה, ויוצא דופן, אדער א בהמה וואס איז געבוירן דורך cesarean, טומטום, ואנדרוגינוס, לא קדושין זאלסטו וויסן, מען קען זיי נישט מקדש זיין קדושת הגוף, זעסטו דא קלאר ער זאגט אונז אין די משנה, דער טומטום אנדרוגינוס, און בעיקר וואס אונז טון דא ארויסברענגען די אנדרוגינוס, ער קען נישט באקומען קיין קדושה אויף זיך, און אזוי אויך ולא מקדשין, ס'קען נישט מקדש זיין א צווייטע זאך. וואס מיינט עס? הגם אונז ווייסט מען שוין יעצט okay, איך האב דא א בהמה וואס אנדרוגינוס, מען קען עס נישט מקדש זיין, אבער לאז זיי מיר מסביר די ווערטער, לא קדושין ולא מקדישין, וואס מיינט עס צו זאגן? ואמר שמואל, שמואל האט מסביר געווען אזוי, לא קדושין וואס מיינט עס צו זאגן בתמורה? מיר ווייסן ס'איז דא אזא זאך א איסור פון תמורה. ווען א מענטש זאל האבן א בהמה, און ער זאגט ווייסט וואס דאס איז א מאגערע שוואכע בהמה איך וויל אריבערפירן די קדושה צו א צווייטע בהמה, היא תמורתו יהיה קודש, ביידע ווערן קודש, מען טאר נישט טון אזא סארט זאך. איז דא האב איך א קלער, ווען איך זאל האבן א קרבן, ס'איז גאר א מאגערע שוואכע קרבן, איך האב דא מיין בהמה וואס איז אנדרוגינוס, ס'איז חולין, ווייסט וואס לאמיר אריבערפירן די קדושה פון איינס אריבער צום צווייטן. כאטשיג וואס נארמאל ווען איך גיי מאכן תמורה פון א קרבן אריבער צו א בעל מום, די בעל מום עט ווערן קודש, דא זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, אנדרוגינוס דאס קען נישט ווערן קודש. זעסטו מיינסטו די זעלבע חומרא אז ביי אנדרוגינוס דאס איז עפעס א זאך פאר זיך אליינס דאס קען נישט ווערן קודש. אזוי אויך ולא מקדישין, וואס מיינט עס צו זאגן בעושה תמורה, דאס מיינט פונקט פארקערט, ווען לאמיר זאגן מיין אנדרוגינוס איז א קרבן, און איך גיי יעצט מאכן תמורה, איך נעם אריבער די קדושה פון די אנדרוגינוס קרבן אריבער צו א צווייטע, זאלסטו וויסן ניין ס'ארבעט נישט. עסט דיך גלייך אפשטעלן איין מינוט, אונז האבן דאך יעצט געמאכט א statement אז אנדרוגינוס קען נישט ווערן קיין קרבן, ס'קען נישט אנכאפן קדושת הגוף, ווי קענסטו מיר זאגן אז איך גיי דא מאכן תמורה פון די בהמה? תירוץ איז ווי רש"י איז שוין מסביר, לאמיר זאגן ס'איז געבוירן אזוי, דאס הייסט צו זאגן די במעי אמו איז שוין געווען די מאמע געווען קודש, איז די קינד קומט ארויס קודש, איז אוודאי האט עס א קדושה אויף זיך, אבער גיין לכתחילה מקדש זיין דאס קען איך נישט טון, און אפילו איך גיי יעצט מאכן תמורה פון דעם אויף א צווייטע זאך, זאלסטו וויסן די צווייטע זאך ווערט נישט קודש. איז שמע מינה, זעה איך ווייטער די זעלבע זאך, ווי רבי אליעזר האט געהאלטן, אנדרוגינוס א בהמה קען איך נישט מקריב זיין אלס קרבן, און פאר דעם דאס איז טאקע ווי רב שיזבי האט אונז מסביר געווען, פארוואס ווייל נישט לכל האט ער געזאגט אז אנדרוגינוס האט א דין פון א זכר. לאמיר ענדיגן דעם פרק, האבן מיר געלערנט אין די משנה, רבי אליעזר אומר חייבין עליו סקילה כזכר, ווען א מענטש מאכט משכב זכר מיט דעם אנדרוגינוס, חייבין עליו סקילה כזכר. איז תניא דערציילט די גמרא אמר רבי, כשהלכתי ללמוד תורה אצל רבי אליעזר בן שמוע, ווען איך בין געגאנגען לערנען ביי רבי אליעזר בן שמוע תורה, איז חבו עלי תלמידיו כתרנגולים של בית בקעה, אזוי איז aggressive ווי די תרנגולים, האבן זיך פארלייגט די תלמידים אויף מיך, ולא הניחוני ללמוד, זיי האבן נישט געלאזט לערנען פון זייער רעבן. אלא דבר אחד במשנתינו נאר איין זאך פון אונזער משנה, רבי אליעזר אומר, אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה כזכר. און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט דעם אכטן פרק, הדרן עלך, פרק הארל, מזל טוב, און אם ירצה השם מארגן וועלן מיר ווייטער גיין מיטן נעקסטן פרק.